weltma, azul, azul. Tettwalim, aql-aɣ deg Télé Kabyle. Aql-aɣ sennig Biomédical, anda d-tteffɣen yimejjayen. Ussan-agi tqellqen ɣef yiwet n taluft i ten-yeɛnan. Ncallah ad d-tili tifrat. Tagi d l'université Ḥesnawa, Tizi Uzzu, Mulud Mɛemmri. Voilà, teṭṭef akk syagi arma d lbaṭimat-inna ɣer tama-yin. Ar tama-agi n la tour. La tour, atan ça va, sefḍen ṭṭwaqi-agi-nni. Ah, c'est formidable. Akkagi nezmer ad nawi ttṣawer lɛali. Ar win d-tefk, ha-t-an la tour. Tettwalim. Awen-nini ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Ad uɣalen tama-agi. Voilà. La nouvelle ville, les 200 logements, les 600 logements, les 2000 logements. Voilà. Bdan ttqeɛɛiden di tama-agi, ncallah ad tqeɛɛed encore plus. Ça va, mi ssazedgen les cabines-agi, tagi, au moins tuqem. Leɛyun ttazzal-d ar da asmi xeddmeɣ dagini. Aywa. Dagi yexleḍ le public d le privé. Ala tura newweḍ-d dagini d lǧameɛ. Voilà, lǧameɛ la nouvelle ville. Yettwalim akka dagini, rrif ara nɛeddi. Voilà. Sennig lǧameɛ ara nɛeddi. Ass amerbuḥ, tanemmirt-nwen, ar tufat.